dimoun konn Barkly, Saint-Louis, La Butte, Vandermesch. Nou pou ena enn nouvo dialog kot nou pou koz trin, urban terminal, tiket elektronik, nou pou koz feeder buses, enn nouvo sime, sime lalimier, sime progre. Sak lagar pou ena so listwar biento e sak landrwa pou ena so nouvo valer. Avan, bann nani dani ti pe dimann mwa, "Railgadi kab ayega?" Azordi, ou kone ki zot pe dir? Zot pe dir, "Rose-Hill ba, sahar ba, keker sange jaibe, Cap de Noir ke sange jaibe?" E la, pou ena, se enn metro pou tou dimoun, se enn metro pou tou zanfan. Nou pe tourn enn nouvo paz. Ankor enn fwa, mo rasir travayer transpor ki metro bizin sistenn bis pou so krwasans. Se enn sel rezon, metro ek bis ansam. Nou rev, le rev di Premie Minis, se enn rezo metro nasional avek tou bann larout bis integre. Lavil, lakanpagn, metro leze, bis elektrik partou, se vizion Premie Minis e se nou vizion pou laniverser. Pou laniverser, mo espere lane prosenn, nou pou avek Quatre Bornes e lane apre nou pou avek Curepipe. Mersi pou zot.